Mi nombre es Nahuel Herrera, voy a grabar el evento 3 para la Open de la Westwood 2023. Tenemos barrita de 20, discos de 10, discos de 10, barra, 1,5 metros. ¿Listo? También porque dicen que tiene que estar en foco. Ahí, 10 por la parte. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Uno, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. No te mates, ¿eh? Dale, Bien, vamos. Vas bien ahí, vas con buen tiempo. Uno, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, bien. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Hermoso, dale. Dale, vamos con los 15. Uno, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bien, muy buen tiempo, dale. Dale, 5 más. Sí. Dale, 5 más. Ah, no la pienses tanto, vamos, arriba. Dale, arriba, agarra la barra. Son 5, dale. Dale, 5. Once, 12, 13, 14, última, 15, bien. Dale, respirá ahí arriba, vamos. Dale, agarra la barra, dale. 15, dale. Dale que se termina. Dale, no los cortás, dale. Uno, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dale, sigue con Kipi. 10. Dale, 5 más. Subite y agarra la barra. Dale, agarra la barra. Son 5. Dale. Once, 12, 13, 14, 15. Dale. Hermoso, 9. dale. Dale, no los cortás, meté los 9 de una. Dale, no perdás tiempo. Son 9 nomás, y son los Dale, últimos. 9 nada más. Acá la dejas, dale. Dale. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Hermoso, dale, son 2. 8, última, 9. Esto no lo cortás. Esto no lo cortás porque vas muy bien, dale. Dale, y después descansás un rato, dale. 9 de una. 1, 2, 3, 4, 5. Dale, 4 más. 6, Son 4 más, dale. 7. 7, dale. 2 más. 8, última,
9. Hermoso. Excelente, vago. Dale, te quedan 4 minutos 12, lo metiste. Lo metiste en 4.12, vas 4.20. Tenés tiempo, dale. 1 minuto y medio te quedan, dale. Va 5 minutos, te quedan 5 todavía. Así que tranqui. Cinco minutos 30 llevas. Te quedan 4.30. Dale, concéntrate en trabar los codos, que es lo único que te falta. Llevas 6 minutos. Dale, usa las piernas. Bien, hermoso. Bien marcado. Ahí, bien, hermoso. Vamos con la Dale, sentadilla. front. Bien, guacho. ¿Qué? Sí, bueno, eso está bueno. No sé qué voy a hacer, pero bueno. Pero está bueno estar. Dale, ya está, ya los aseguraste. Escúchame, si podés, en el último, quédate media milésima de segundo, o sea, quédate, igual. Claro, Para que marca vos estés bien tranquila. cada movimiento. Quédate en el último, 10 milésimas, no sé, algo. Llevas 7 minutos, te quedan 3 todavía. Tenés tiempo. ¿Estás seguro del anterior? Sí, lo sí, jurás. pero te pido eso. ¿Te aviso algún tiempo? Vamos 7:20. Va. Me sonríe. Chao, nos vemos. Se me dobló el tobillo. Dale, asegúralo. Firme. Firme. Ahí va. Usa las piernas para empujar la barra. Eso. Dale con el front. Dale, no lo fallás. Traba los codos. Usa las piernas. Empuja. Hermoso. Sí, señor. Perfecto. ¿Eso fueron los 70? 8:25. Dale, tenés que probar con 75. Sí. Ay, no sé qué hice. Dale, que todavía te queda 1 minuto 15 segundos. Dale, Nahuel. Dale, que no llegaste hasta acá para fallarlo, vale. Te queda 1 minuto. Ahora sí es la última vez, así que dale, hacelo. Dale, traba los codos.
Animate, dale, pechá. Eso, bien. Hermoso. Es el último, trabaja Me respirás todo. bien y me trabás. Metete más. Bien, guacho, muy bien. Ese lo hiciste de pre, hijo de puta. Muy bien. Estricto de huevo. La dejás ahí, son 9.55. Se ve que me una barra por ahí, por favor. Se ve todo. Sacalo. Espera. 2,5. 5. 10. 10 y 10. 10. La barra de 20. 2,5. 5. 10 y 10.